Une plage qui change de couleur, pas en quelques années, en quelques semaines. Voici la Sardaigne. Depuis les airs, elle ne ressemble à rien de ce que vous imaginez. Au nord de l'île, la plage de Piscinas s'étend sur plus de 5 kilomètres. Des dunes de sable doré, sculptées par le vent depuis des millénaires, plongent directement dans une mer d'un bleu presque irréel. Certaines dunes atteignent 50 mètres de hauteur. C'est le Sahara de la Méditerranée, mais au sud, la plage de Portixédu révèle quelque chose d'entièrement différent. Ici, le sable vire au rouge sombre presque bordeaux. Le sous-sol contient des dépôts de fer et de cuivre, des minéraux rares qui teignent chaque grain. On se croirait sur une autre planète. Et puis, il y a elle, la plage de Sud-Judeux, méconnue des touristes, presque secrète. À marée basse, des bancs de sable émergent en formant des labyrinthes naturels. L'eau entre eux prend des teintes turquoises, vertes, puis presque noires selon la profondeur. Aucune carte ne lui rend vraiment justice. Dans les eaux peu profondes, des raies léopards glissent silencieusement entre les herbiers de Posidonie. Ces prairies sous-marines, vieilles de 100 000 ans, produisent l'oxygène que nous respirons. Vues d'en haut, elles ressemblent à des forêts immergées, ondulant au rythme des courants. En été, le sable brille presque blanc sous le soleil. En automne, les minéraux s'oxydent davantage, et la plage vire à l'ocre profond. En hiver, les tempêtes remixent tout, reconfigurent les dunes, redistribuent les couleurs, la plage se réinvente, sans cesse. Et puis, un randonneur solitaire s'arrête au sommet d'une dune, tout petit, perdu dans cette immensité minérale et sauvage. Il regarde la mer. Vous comprenez alors l'échelle de tout cela. La nature ici n'attend personne. Quelle destination voulez-vous explorer ensuite? Dites-le nous en commentaire.